Her name na Mercy George Igbafe. Na im be her name. She sit down chim with us right now to use tell us about. She be founder of Learn Tour. All right. She sit down chim to use talk to us about how we fit use digital opportunities tackle unemployment for inside Nigeria. Mercy, good morning. You dey hear me, Mercy? Una dey o. Good morning. Ah, this one dey greet me like Indian woman. Say una dey o. Good morning. Namaste, namaste. Namaste, good morning. Namaste. How you dey this morning? I hope say you kajad. Junction, you don ginger me, fire me up this morning. Chai. Oya, fire on. Tell us first of all, use your own words, coagulate and explain well to us about this digital space or digital opportunities. Dem brekete o. Dem brekete. The thing be say, na currently, according to Nigerian Bureau of Statistics, dem dey talk say na 46% the unemployment rate as at today concerning Naija, and that na the data wey dem get o. And make I come shock everybody, I dey like talk am. The active population of Nigeria o, na 65%. So if unemployment na 46%, no be gbege we dey so. That means higher percentage of the active people no get work. So wetin me I just dey focus on be say there are opportunities. Me wey sit down here, I dey Lagos, Nigeria. I be on a board member for a US company. You can go and check it on my LinkedIn or any other social media. I'm a board member and I dey Nigeria. Na because of the skills wey I get. So which skills wey you need to get to take get this kind of opportunity? For many Nigerian companies, they no go even consider me. Na true. But because of the skills wey I get, e don open door for me. So me, I wan make sure plenty doors open for our people. And e no dey difficult, e no dey complicated, it's not rocket science. People go hear digital, they go dey fear. But the truth be say, we are already digitized. How many of us get? I sure say many Nigerians don go vex buy iPhone 13. Na 1 million. They go carry am. They no sabi how to use am. They no know wetin they go take am do. We are buying things for fashion. We are not buying things to innovate, to be creative. E get one story of one boy wey really touch my belle, make my belle sweet. The boy na for Rivers. Him name sef na Precious. This boy, I swear, young boy, he's 20 years old. That boy don create 50 drones. I watch am on another TV station wey dem do the story about that small boy. The truth be say we get a lot of people wey get creative idea. One thing be say dem no get opportunity, dem no get people wey dey support them. Like people like me. Me, I wan say thank you to Good Morning Nigeria, to Good Morning. Make una thank you well well for una take feature me, because wetin una dey help me do na to reach all the Nigerian youths dem wey dey all the nooks and crannies for this country. Make dem for hear say you can become great. There are skills wey you need to learn today. There are cyber security, data analytics, Agile, Scrum, Kanban. There are so many. There's something called Agile. That Agile, inside the Agile, na im sit down 46 different types of framework wey be say many companies like this for the West, all the Facebook dem, as you see say Facebook, WhatsApp, all of them go down because they already have a framework that they are operating on. E quick for them to solve the problem. If that kind thing happen for Nigeria, we go fit solve that kind problem. Number one, we no understand the data we get. We get plenty data, but unfortunately, the data wey we get, we no sabi how to use that data to take help our own people. We dey complain Nigeria, Nigerian government. No be only government go do this thing o. You wey be small pikin, you be young person, wetin you dey do with your time online? Last year, according to Hootsuite, dem talk say Nigeria na number one for social media usage o. But wetin we dey use? We dey show bust, we dey show breast, we dey show nyash. But there are skills wey be say we fit show, wey be say go fit change our life. Many Indians wey dey work for US, dem dey for India. I tell you say me, I dey for board of US company, Women in Agile. Na global organization, na me be the first Nigerian, first black person wey go sit down for that board. Yeah. Na because of the digital skills wey I get. So now, as you talk about these digital skills, then now I wan know, e dey easy to get? Because some people go say, "I no get money, I no get money." So how affordable dem dey to achieve, to get, to acquire? E dey easy to get. Okay. Now, make I tell you first, I know say people go dey worry say as per say, the digital skills dem cost. True, Yes, o, dem cost. Because the barrier to entry dey very high. The barrier to entry for the digital space e high well well. So some of the courses wey we dey offer, like Agile and Scrum, certification alone last one na $1,500. I no go lie you. But at the end of the day, on their website, you fit go do am $150, but maybe you no go get the opportunity to get the professional trainer like we get, make dem train you. So wetin we dey do, we don partner with that organization. As you see am say, Learntor dey registered as a member of the Professional Training Network. So e mean say for now, we, because of our partnership, we don make that entry level low. So if you take that program with us, somebody call me yesterday, say, "Mercy, all this course wey you offer for this amount, wey be say only that amount, na him one person go pay for just one course." Why? Because we no just want say make you go become agile. If you sabi agile, you no sabi data, then nobody go employ you. So you need to sabi agile, you need to sabi data, you need to sabi business analysis. How organization like Max FM now, how, I mean, like una station now, how una take, I say, I beg your pardon. No wahala, no wahala, carry go. Wazobia, how una go take use processes wey go fit change all the, make documenting, anything happen like Facebook, WhatsApp wey happen yesterday. How una go fit take quick, quick, quick solve am? Dem don map those processes. Dem don document everything. Wetin happen here? We fit take fix here. You know say dem talk say this thing wey happen to Mark Zuckerberg yesterday, e cost am $9 billion. Yes, so it's a lot of money. So any downtime wey organization get, whether na Wazobia o, whether na station o, so long as we no map everything, map am down, you cannot fix it. But these things are not complicated. But we too dey fear say, "No be me, no be me." But unemployment dey. Organization like this, dem need those people wey get the skills. Dem no fit hire am. Dem get people wey go say, "I am a graduate, I get 2:1." Who send with you 2:1? If you no understand how Facebook dey work, Amazon dey work, all this tech startup, including Paystack, wey be say na Nigerian young people wey be say dem take agile way to take work. If you no understand, dem no go employ you. Okay. But this thing no be difficult thing to learn. We don break am down. So some people go reach out say, "Ah, we no fit afford, e too high." Pay small small, e dey there. So we are here to make sure say, come, opportunity dey for the world o. No just sit down here dey do local champion for Nigeria. You no wan develop yourself, you no wan learn skills wey fit dey, e go change your life, for make e for better, get opportunity wey people dey get. One of our learners, make I give una story, eh? I no go forget Grace. She come our program, yeah? She dey project management, but she no sabi agile. In the space of 2 months, this girl land job, gidigba. Make dem make am board of trustee for a UK-based company. Oh. Sit down with white, white people. Yeah. And na the first black person flex Nigeria before me I come join am. But the opportunities dey. If you no sabi the skills, who wan give you that kind chance? No be everybody need do 419. You already sabi internet. Why you no use that 419? Ordinary say you become data analyst. You fit dey earn $50 to $70 an hour. Multiply am now by our 570 naira wey be say dollar don go today. Na money for you. You don't have to be a scammer. You don't have to be a thief. You can get legitimate jobs here in Nigeria with the right skills. Okay. And these are conversations wey we dey get with our international partners. Wey be say go fit change the game. There are skills wey you need to get: data analytics, cyber security, business analysis, agile, understand Scrum framework. Because all this framework, na your organization, dem dey take win. You see, you dey hear me? I be get one question wey I wan ask you. You be dey talk about say some people go comot with 2:1 for school and dem no go fit employ them because dem no get digital skills or digital know-how. I come talk say, but make we even take am back to our educational sector. How we dey even dey teach, how our education dey carry, dey raise people. Normally, everything, you suppose get practicals, you suppose get all these things. But come be like say for Nigeria, na only theory we dey do. And you no go blame some graduates wey come out, wey no get this skill, wey no get idea of these things at all. You go blame them, abi you go just, wetin you go feel say dem go do? Abi make I add Jara for that your question. Make I add Jara for your question. Abi you think say our education system, you think say our education system dey get to add a bit of this your skills and wey you dey talk inside? Wait, you feel so? No, so number one, no be their fault o. I no go blame them. Government don fail us. That na the reality. Our education system don equally fail us. That na number one reality. Okay. Wetin we dey learn for school na how to cram. Two times one, two, three times two, six. You understand? Na wetin we dey do be that. So, but unfortunately, the reality wey dey for ground, e pass that one. True. Make I give you example. Why India become the number one tech hub for the world? Why? From ages 4, from ages 4, they don expose their children to digital technology. So they are starting to create. I been do one class last year during the heat of COVID, and I trained children between 6 to 18 years how to use digital tool. Even the parent, the thing dey for YouTube, make dem go watch am, make e no be like say na me talk am. Even the parent dey shock. Say, "What? I think say I pay for this thing, but I wanted to just help a lot of children, make them learn." You understand? Yeah. It was literally a free class. I teach them coding, I teach them. 9-year-old pass, graduate Google Garage, number one, create website. They created animated games. All of these children were doing it by themselves, 6 to 18. India start to train their children from ages 4, exposing them to digital technology. They are not telling them to cram anatomy of an animal. They are not telling them to cram skeleton body on biology. They are teaching them how do you develop this thing into code wey be say you can become a change agent. Yeah. How all the works in the UK, in the US, migrate go India? Na because they don learn this thing. Our education system no dey teach am. And na why for Learntor, we dey focus say we no wan teach you theory o. For the 2 months wey you take our program, it's practical. Make I even get you shocked. We don partner with another company for US wey be say na focus na just cyber security. Dem give me only 50 slots. Any student wey pass that exam get opportunity to get I-20 form wey be say dem go take am go apply for student visa for US embassy to go further their career. This thing no be rocket science and no be online class, the cyber security. Okay, but the other one wey we dey Thank you, thank you. You know, I know say if I leave here, the thing full your head well well. If I leave you, you go talk, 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 talk. I see am. Who sabi something don sabi am. Who sabi something don sabi am. We no fit comot am for your head. My people talk say wetin person learn better pass wetin person use juju get. This one no be juju you use get am. Na learn you learn am. Thank you, thank you plenty, plenty. Mercy George Igbafe. Ah, oh, you be woman wey kajad.